mus tso no. Ob tug me nyuam, neb muab cov khoom ntawd pov tseg li ntawd, neb tsis khaws ib pliag tus tswv tsev no tsis nyiam peb, lawv tsis pub peb xauj lawv lub tsev lawm os. Khaws kiag coj mus pov tseg tom kab tag kis nyiaj. Khaws kiag tag nrho daim ntawv daim ntawv daim ntawv rau tod, coj mus pov tom kab tag kis nyiaj. Yog vim li cas? Kuv nug koj vim li cas phaub thiaj li kom koj muab pov hauv lub kab tag kis nyiaj no? Vim li cas? Tus tswv twg? Tus tswv twg kiag? Tus tswv lub hoob thiaum no los? Ib leeg ib tug, tag txuas hniav tso no, tag txuas hniav tso no. Me ntxhais, koj muab lub tshuaj txhuam hniav no pais rau phaub tus pem es rau phaub txhuam hniav soj. Nyem kiag tawm los. Kaus kiag. Muab khwb rau. Maj mam, muab rau kuv. Thib no, muab rau Zib ua Zib tus. Ua koj tus tag ces Zib ua Zib tus. Muab rau Zib ua, Zib ua, Zib pais. Zib pais rau Zib tus. Pais rau Zib tus. Pais rau koj tus. Koj dim zis thiab. Koj txhob rov maj dim zis mas. Pom dab tsi lawm. Nws dim zis raug lawm. Ua yuav ua cas zaum no? Ai, pab leg nws lub ris rau nws tsuag tsuag tsis tau li lawm. Ua pom lawm, kuv thaij pom lawm. Ua, kuv thaij pom lawm, zaum no yuav cas? Tsuag tsuag tsuag, mus tso zis kiag puag nrad. Ua txhob sib ntaus, txhob sib ntaus mas. Pom lawm mas, hle mas. Leej twg pom lawm? Mus hauv nab, tso zis hauv nab los? Ua, hle kiag qhov no tso kuv mam coj mus hauv nab. Hle qhov no tso. Rau khau qhov no. Rau khau qhov no. Muaj qee zaus peb yeej tsis siv hauv nab thiab me ntxawm. Tso kiag ntawm cov hav nrad, nram lub taub nrad ko. Zoo li lub sij hawm no twb maj txhuam hniav kawg lawm tiam sis kuv ob tug ntxhais tseem ua si li no xwb. Muaj qee zaus peb nplua taws ces peb cem tej me nyuam yaus, ces peb yuav ua lub siab kub na. Tsuag tsuag mas kub kub kuv li na. Zoo li qhov kuv niaj hnub nthe no. Ai, ntxig kiag rau. Peb ua txiv tsev nyob tsis hais leej twg li yuav tsum tau muab lub suab nthe tej me tub me nyuam na. Tshav tshav kub ua luaj li los tom na. Pais. Koj qhib koj. Ub, laib lawm. Ub, ces nws txawj vib thi muab kaus hniav ntxo li ntawd. Puas txawj ua mas? Ub, keej tshaj, kaw rau. Kaw rau. Thaum tus eb nws ua li cas ces tus noob nws yuav kawm li ntawd na. Laib los? Kaw laib los? Txhob tsav maj. Nej ntsia kuv ua na. Nej ntsia no na. Txhuam mus txhuam los, txhuam mus txhuam los sab pem sab nrad. Os, kuv yuam kev yom. Cov dej no muaj qee lub sij hawm yog peb hliv ceev ceev nws yuav zoo no na. Nws yuav nchuav tas li no los yog yuav laib qhov dej me me li no xwb. Tiam sis yog peb ua tib zoo hliv, ua siab ntev hliv, peb yuav pom tau tias khob dej nws puv nkaus li no. Puv nkaus li no. Txhuam hniav. Txhuam. Txhob hauv, txhob hauv. Txhob hauv, txhob hauv. Txhuam na. Txhuam hauv na. Txhuam mus txhuam los. Nqa neb tau ab, nqa neb ob tug ab. Cov phooj cov ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws, vim li cas hnub no tav su lawm kuv ho tseem los ua ib qho video li no? Qhov video no nej ua zoo saib os, nws muaj kev kawm rau peb sawv daws. Nej puas pom thaum kuv hliv khob dej rau hauv ua rau lub khob nchuav tag, kuv hliv ceev ceev hliv nchav nchav lub khob dej nchuav tag tau dej me me xwb. Tab sis nej pom kuv hliv tom qab no kuv maj mam hliv ua rau khob dej puv nkaus. Qhov no txhais tau hais tias muaj qee zaus nyob rau hauv peb lub neej tsis hais dab tsi li, kev ua hauj lwm los ib yam nkaus, kev qhia me tub me nyuam los ib yam nkaus. Yog peb cob qhia mus rau yam zoo, ces nws yuav kawm yam zoo, nws yuav paub yam zoo. Yog peb siv zog qhia, peb qhia tas mav, peb tas mav cem, peb tsis ua zoo qhia, ces zoo li khob dej uas kuv tas mav hliv ntawd ntag, nws yuav khaws tau dej tsawg dua. Yog peb tas mav cem peb tej me tub me nyuam xwb, peb tsis ua zoo cob qhia mus raws txoj kab txoj kev, ces lawv yuav lub paj hlwb yuav nco tau koj cov lus uas koj qhia ntawd tsawg dua. Tab sis yog peb ua zoo hliv khob dej ntawd, peb ua zoo qhia, ces cov me tub me nyuam lawv nws yuav khaws tau tej yam uas koj xav kom nws ua ntawd, nws khaws tau zoo dua. Zoo li khob dej uas kuv hliv tom qab ntawd maj mam hliv ces nws tseem tau ntau dua. Ho yog koj siv zog hliv ces nws khaws tau me me xwb na. Ces peb yuav qhia me tub me nyuam dab tsi los peb yuav tsum tau ua zoo qhia, es lawv thiaj li khaws tau koj cov lus uas koj tab tom qhia ntawd. Yog koj siv zog ces thiab koj qhia tas mav cem, tas mav ntaus xwb ces koj tsuas qhia tag xwb, nws khaws tau 20% ntawm cov lus uas koj hais nyob rau lub sij hawm ntawd xwb na. Tab sis yog koj ua zoo qhia mas kuv ntseeg tau hais tias nws yuav khaws tau tag nrho koj cov lus uas koj qhia ntawd. No yog qhia video qhia rau peb ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws, cov tij laug sawv daws tau coj mus siv rau cov me tub me nyuam na. Ok.